Que no salió para arriba, pues. ¿Eh? Que salimos para arriba ahora. Pero tú sabías que venía una tormenta, ¿verdad que sí? ¿Eh? ¿Cómo se llama la tormenta? Yo no sé, no. No le sabes el nombre, solamente tú saliste. Yo sabes. ¿Qué estabas haciendo para allá? ¿Buscando oro? Dame la mitad de lo que tú conseguiste. Dame la mitad. Pero un consejito a la gente ahora que se cuiden con esta tormenta que anda. Mándame un mensajito. Pues un saludito a la gente, que se cuiden, que hay la tormenta y que la pasen bien. Precaución. Precaución. Cuídense mucho. A Dios que no cuide. ¿Cómo fue? A Dios que no cuide. ¿Cuándo tormenta? Sí, claro. ¿Usted cree que puede afectar a toda esa tormenta? Bueno, ¿tiene síntomas de eso, sí? ¿Tiene síntomas de que puede afectar a todas? ¿Usted sabe cómo se llama la tormenta por casualidad? No, No sabe. Pero sí sabe que viene. eso es lo que se dice. ¿Eso es lo que se dice? Sí. ¿Usted cree, usted espera mucha agua en las próximas horas? Eso es lo que se espera, sí. Mucha agua. Pues muchas gracias.